Mana riqsiwaqniykuna makikita uqariykuy. Mana riqsiwaqniy. Ahí está, casi la mitad también. Mana riqsiwaqniykuna qawariway, manam llumpay altochu, ni chatuchu, ni llumpay gordochu, ni llumpay flacuchu. Centro. A su nombre, a su gloria. Gracias a Dios. Bueno, Tayta Dios permiten qamkunawan tupaykunanchikpaq. Riqsiwaqniykunawan yapamanta qawanakuykunapaq. Mana riqsiwaqniykuna riqsiykuwanaykipaq. Gracias a Dios. Parteqa yuyaymanallankus riqsiruyman qawaruyman kayqa qawaruwankichikña, ya está ya. Ya no hay otra cosa. Bueno, gracias. Kusikunim fiestapi kasqaykichikwan. Kay campopiqa tranquilidad, kanchu mascarillapas. Llaqtapiqa suwa allqu hinapas bozalniyuq. Imanasunman, así es. Llaqtaqa kachka manchariypaqtaqman. Arí. A veces campopipas tumpa recelowanraq. ¿Qué vamos a hacer pues? Bueno, gracias. Qamkunawan kanan tarde parlarinapaq rimarinapaq sayariykunchik orakuykusunchik. Antes de todo, Taytanchikta mañaykusunchik. Alto cielopi tiyakuq Taytallay, gracias qamman kachun. Manam Taytay kay lugarman munayniraykuchu chayamuni. Qampa voluntadnikiraykum, Señor. Qampa kuyakuynikiraykum, Padre. Qammantam necesitani, Señor. Kallpata, fuerzata, yachayta, atiyta. Qammi Taytay, vidallaykupa, kawsayllaykupa dueñon kanki. Kay kawsay vidaqa Taytay llumpa llumpaymi. Tukuymi kay kawsay vidapi Taytay pasakuchkan. Pero kay tardem, Señor, laduykiman asuykamuni chakiykiman. Perdonaykuway, pampachaykuway, aycham ñuqapas kani Taytay. Chaynataq wawqillaykunata, panillaykunatapas perdonaykuy, pampachaykuy, yanapaykuy, kallpanchaykuy. Kay tarde palabra uyariykunankupaq. Palabrawan alimentasqa, fundamentasqa kay tayta, kay tarde lluqsinankupaq. Cada sunquta kichariy, Señor. Cada vidaman yaykuykuy, Taytay. Munani punim qanwan kuskachasqa palabrallayki cada vez rimarikuyta. Gracias, Taytay. Qam Taytapa sutinpi, Churipa sutinpi, Espíritu Santopa hatun kuyakuy sutillanpi. Gracias, Taytay, kay tarde palabrayki kachun churarisqa cada vidaman, cada sunquman, cada corazonman. Amén. Kunan eso sí, tiyaykuychik. Atentamente uyariykamuychik. Atencionta prestaykamuychik. Ama pipas kanan tutaqa rimanqachu. Ama kanan tutaqa pipas desordenta ruwanqachu. Nitaq pipas puñunqachu. A ver, amaña rimawaychikñachu, por favor. A ver, suyachaykusaq. Manam ñuqata gustawanmanchu desorden. Sasam chay desorden. Chaymi chay mala educación. Chaymi chay mala formación. Watantin, watantin cristiano runa, pero mana nunca, mana nunca ordenman vidan churay atipaq. Hinaptinmi kay tarde rimarisun algo importante qamkunapaq. Qamkuna yachankichikmi Perú nacionninchik imayna tarikusqanpi. Radionta uyarinkichikmi. Televisionnintakama qawarinkichikmi. Periodicotapas llaqtakunaman riqkunaqa leekunkichikmi. Imam sucedikuchkan Perú nacionpi. Kay Perú nacionninchikpim kimsa cosa abatikuchkan gravemente. Huknin cosam la delincuencia. Imataq chay delincuencia? Suwakuy. Llaqtakunapi, Lima llaqtapi, huk law llaqtakunapi, aún Huancayo llaqtapipas. Suwa una vez misurikun. Manañam runa suwa, suwa runa respetanñachu runapa vidanta. Gravedad. Gravedad. Chayman qatiqllatam chay corrupción. Autoridanchikkunam corrupto. Autoridanchikkunam machu suwa. Callepi suwakuna, taxa suwakuna, mediano suwakuna. Hatunmanta uchuymanmi suwapas Perú nacionninchikpi. Hukninñataqmi pandemia unquy, chay COVID-19. Llaqtakunapi llumpay llumpay gravedad. Hospitalkuna totalmente juntasqa. Clínicakuna totalmente juntasqa. Hayka runamasillanchikmi taytallanta mamallanta perderun. Hayka runamasinchikmi esposota perderun, esposata perderun, wawa churita perderun. Gravedad. Una vez, pipas importancia kana kanñachu. Hasta tayta gobiernopas niña, gobiernota mana ni importanchu. Ya, munaqnin ya salvakuchun, mana munaq wañuchun, que nos importa. Dios mío, gravedad. Hukninñataq asunto de la política. Perú nacionninchikta una vez churaykun odio y rencor. Kaypi haykay qamkuna tiyakuchkankichik. Partidarios políticos. Cristiano kachkaspa, evangélico kachkaspa. Rabiaychikpas, piñakuychikpas, hablaremos lo claro. En el amor de Jesús. Dios mío, cristiano runaraq kanan llaqtakunapi Facebookninta, WhatsAppninta, vota por lápiz, vota por lápiz, vota por lápiz, vota por lápiz. Tremenda ignorancia. Iglesia ocupe. Dios amado. Hayrin punchaw hayna pasaq semanallata kachkarani Paucar ladopi. Huk hermano asuykamuwan. Pastor Leoncio, ¿qué tal? Hapiwan inmediatamente chaywan. Nosotros aquí toditos somos lápiz. Lápiz y todos se van al infierno de frente. Es verdad. Yachanchik. Positivamente, Perú nación kakuchkan cuarteado. Ni mayqinman chaymi ñuqaqa Huancayo llaqtapi radiontakama, televisionnintakama, Facebook nintakama, WhatsApp nintakama. Hemos hecho ayuno al inicio de este mes. Chaypi nirani, céntrico. Cristianoqa manam chay basurakunawan buenakunapaqchu. Manam cristianoqa chaykunawan corrikachanapaqchu. Hasta celular chay apachimuqta toditos hay eliminado. Imapaq? Ñuqanchik kanchik cristocéntrico. Nosotros no somos ni de la derecha ni de la izquierda. Imanerataq Señor Jesús, Dios Tayta, Moisesta, Moisés wañukuptin Josueta. Ni a la diestra, ni a la siniestra, ni a manachu. ¿Ve? Imanerataq Señor Jesús, el camino es angosto, la puerta es estrecha. Pipas ichuqman hawanqa, alliqman hawanqa, sale del camino. Chaymi qamkunaqa orakuychik. Waqaychik Tayta Diosman. Mañakuychik Tayta Diosman, sabiduriata mañaychik. Amam ignoranciakunaman jovenkuna, sipaskuna muyunkichikchu. Astawan chay runa masinchikkuna chay nisuqnikichikta de frente nikuychik. Manam ñuqaqa kani wawachu, manam ñuqaqa kani qayna punchaw wawachu. Soy persona madura. Primero tengo que poner en las manos de Dios. Luego Dios encargará quién será gobernante. Saldrá de Dios. Chaymi ñuqanchikpaqa kuyasqay wawqi pani qawarinanchik. Chaymi qawarini pastorkunaraq, predicadorkunaraq, Dios mío, politiqueros, repartiendo en Facebook barbaridades. Amados hermanos, ¿verdad? Chaytam qamkunata niykuykichik kaypi kaqkunata. Yuyaymanarispa ñawkichikta kicharichik. Linliwan uyarini, ñawiwan uyarini. Manam ñuqa kayta rimayki chay huknin partido políticoman sayapakuspaychu. Yo no soy partidario de eso. Soy partidario de Cristo. Hinaptinmi huknin nin chay claramente. Está grabado 2, 3 veces acá. Rimasqa. Chayqaya nin. Poderman chayaspanchikqa hay que terminar con la religión católico y evangélico, claramente. ¿Ah? Hinaptinqa Qamkunaraq chay partidario. Comunista tiene pues, hermanos, ¿verdad? Otro asunto de la vida. Por eso, cristianos evangélicos, hay que estar bien parados, centrados en la palabra, adiestrados con la palabra, preparados con la palabra, formados con la palabra, instruidos con la palabra. Imapaqtaq iglesiaman hamunchik? Para crear odio, para crear venganza, para crear animazos. Mucho cuidado. Haykaraqtaq Santo Evangelio Perú nacionpi predicasqa kananta munanchik. Entonces no caigan en barbaridades, pues. Cristiano runapa wasinraq bandera lápiz. Ay, Dios mío. Ojalá kaypi mana chayna kachkanchu. En el amor de Cristo Jesús. Por eso ruego a mis hermanos pastores, a la iglesia pongan en ayuno y oración que aprenda a orar. Ejemplo muestra. En el año 1990, Huancavelica llaqtapi, huk anciano San Cristóbal Ascensión kaq, porque chay tiempo Ascensión congregaskarani. Llaqtaymanta Huancavelicaman bajaramuspa. Chaypi reunión de pastores kara. Chay tiempo kara presbiterio zonal. Manaraq karan hina provincialchu kara, zonal. Chay zonal kachkaptin, chaypi como 60 pastores entre obreros huñunasqa kachkaraniku. En el año 1990. Perú nación kakuchkan chaypi. Derramamiento de sangre. Chakakuna volasqa, postikuna tumbasqa. Sacsamarca llaqta, Dios mío. Allqupas callepi, yarqaymanta, wallpapas mana dueñoyuq. Wasikunapa punkun urqusqa. Gravedad era, los mayores sabemos. ¿Qué era ese tiempo? ¿Quién dormía en su casa? Una noche los sacaban, hermanos. Amanecían, hermanos, 10 muertos, 14 muertos, desaparecidos. Gravedad era ese tiempo. Chaypim chay hermanonchik, segunda vuelta chay kara. Chaypim chay hermanonchik nira, anciano, nunca me olvidaré, Hilario Villa, lleno de la presencia de Dios también, en su apogeo. Chaypim yaqa suqta chunka pastorkunata desafiaykuwanku. A ver, hermanos pastores, kay segunda vueltapaq. Segunda vueltapaq kachkan Fujimori, Efredem, Vargas Llosa. Chaypim chay siervo niykura. Ñachu orarunkichikña pitaq futuro presidente Perú nacionpi. Llapachayku yaqa suqta chunka pastor kurkurayaniku. Ni mayqinikupas rimarinikuchu. Aqchakuykuwanku. Kayna kankichik mana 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 nacionninchik kuyaq. Mana Perú nacionninchik kuyaq. Chaypim niwaraku. Chulla linliytapas quruykuwaychik. En la segunda vuelta, Chino Fujimori gana. Chaytam Tayta Dios nin. Perú nacionpi totalmente kay Perú nacionmi yawarwan bañasqa. Chay qarintakama yaykumunqa pacificación. Manas pacificación pero kanqa noche a la mañanachu. Tranquilidadwansi pacificasqa kanqa. Tayta Dios se permiten kay presidente yaykumunanpaq. Y ya está ganado. Dios amado, suqta chunka pastorta dejaykuwanku. Chaynata niykuspa. Y de hecho ha ganado. Y de hecho ha pacificado. Otros gobiernos, su fracaso fue. Runapa munaynin, runapa munaynintaqmiki. Chaynam ñuqanchik kanan orananchik. Chaymi kanan llaqtaman llaqta qaparinanchik. Manam ñuqanchik, verdad, vota por esto, vota por esto, ninakunapaqchu. Sino ñuqanchikqa orananchikpaqmi, ayunananchikpaqmi. Chaymi huk hermana ñuqata huk tapuwan. Pastor, papay, pipaqtaq qam votanki, ñuqapas qampa votasqaykiman votanaypaq. Yo no soy nadie. Chaymi chay hermanata nini, manam ñuqaqa panichay, piman votasaq nikimanchu. Ñuqa niykuykiman, kaymanmi votasaq, kayman votanki niykiman. Qunqayta corrupción chay wichiykunqa, carcelman wichiykunqa, pinqaypi kasaq, hinaptin parte cómplicismi kayman. Qampas parte cómplicismi kawaq. Mejor Tayta Diosman orakuy. Votación hora, maypim chayaykunki, cedulayki chaskiykunki, cámara secretaman pasaykunki, sunquykipi orakustin, hinaspayki lapicerowan chaypinchas ninki, mayqintataq taytay markaykusaq, marcarás. Lo correcto en el amor de Cristo, a su nombre, a su gloria. Chaymi qamkunapa primero jalón de oreja, orientación y corrección en el nombre de Jesús, para que no caigan en errores. Pueblo cristiano, no caigamos en el error. Mundopi kaqqa imatapas ruwakuchunku, ya sikunakuchunkupas, kachunakuchunkupas, tukunakuchunkupas. Pero ñuqanchik kanchik cristiano, mente de Cristo, Ojos abiertos, pensamiento libre, mirada a Cristo Jesús, a su nombre, a su gloria. Kay punchawkunalla. Otro asunto importante. ¿Verdad? He quedado lágrimas en el ojo. Qhari waqaytam waqaruni uyarispay. 1900, perdón, 2017. 2017 había una manifestación precioso, maravilloso. Iskaymi iglesia ocupe. Hukmi profeta, hukmi profecía. Tiene dos líneas diferentes. Profeta es por ministerio. Profecía es un don. Para mí ese varón no es profecía, es profeta. Paraguay nación rimarisqa. 2017. Chaypi nisqa, tanto runaman. Wañuymi hamukuchkan. Nación enteruman. América del, ah, perdón, Latinoamérica. Wañuywan invadisqa tarikunqa. Pastorkunapas wañunqa. Congregantekunam wañunqa. Plataformapi pastorpas wañunqa. Ñawiykichikwanmi qawankichik. Manam runapa cuerpon kanqa velasqachu. Dios amado. Chayta mana ñuqapas uyariranichu. Hace 2, 3 días atrás recién he escuchado. Dios amado, eso también cuando me han enviado por Facebook. Y he escuchado un varón precioso. Hinaspa niykusqa. Mana hampi atina unquymi entero mundoman lluqsikamuchkan nispa. Dios mío. Hinaspa nin. Naciones kananmi qullqipa hawanpi kakuchkankichik. Grandes ricos kananmi qullqipa hawanpi kakuchkankichik. Llapa nacionpa qullqinmi ripukunqa ukuman. Tanto, tanto runam perdenqa trabajonta, negocionta. Dios mío, ese se llama manifestación de Dios. Ese se llama anuncio de Dios. Hinaspanmi nisqa. Kaynata nispan. Kananmi llapa runa, llapa cristiano, mana cristiano, kay palabra uyariqniykuna, segurakuychik chay tiempopaq. Hamukuchkanmi waqay tiempo, ñakariy tiempo, sufrimiento tiempo. Chaytas tanto runakuna hasta mayorkunapas chayta uyarispansi asikuraku. Chayta uyarispankus nira, esa es mentira. No creo, nispan. Pero chayraq kanan qawarinku. Cierto ipam kasqa nispan. Kimsa wata faltachkaptin, Señor manifestamusqa. Chayna bonita, año 2019. Año 2019. Razontas palabra nin. Tayta Diosqa asnutapas rimachira. Hinaspan chayqa rimachisqa católica warmita. Ñawiywan uyarini en noticia internacional. Ñawiywan qawani linliywan uyarini. Chaypi entrevistador tapun chay warmita, chay warmim nin, manam ñuqapaqa chay warmiqa cristianachu, evangélicachu, es católica. Chay warmi nira kaynata nispan. Ari, mundo enteromanmi hamukuchkan wañuy. Wañuymi hamukunqa, mana hampi atina unquymi hamukuchkan. Runam wañunqa mundopi. Casadomanta esposonmi wañukunqa, warmim quedanqa. Warmim wañukunqa, qarinmi quedanqa. Wawa churikunam wañunqa, tayta mamam quedanqa. Partipim tayta mama wañunqa, wawa churikunam quedanqa. Santo Dios. Chaynata nira. Chaymanta nira. Entrevistador. Imaynanpitaq qamqa chayta yachanki nin. Hinaptinmi manam chayllachu nira. Astawanmi llapa nación yachayta deben. Manam kay unquyqa huk chaychalla llaqtamanchu nacionmanchu yanqa, al mundo entero. Manam gobiernokuna ima ruwayta atipanqachu. Manam remediota tarinqakuchu. Dios mío, católica warmi chayta manifiestan. Hinaspa nira, trabajokunatam runa wara-waranqantin runa enterullan nacionpi perdenqa. Gobiernokunam partem kanqa gobierno kayninmantapas hurqusqa, chuqasqa, partem kanqa discriminasqa, partem kanqa condenasqa. Uy, Dios mío, manifestaciones. Hay veces kaykunamantam Diospa llaqtan iskarisinchik. En el amor de Jesús. Chaymi pipas maypas. Tayta Diospa utilidadninwan hina kaqkunaqa Tayta Diosta mañay, Tayta Diosta ruygay. Palabra precisa, exacto, seguro, en el nombre de Jesús, a su nombre, a su gloria, a su maravillosa gloria, precisísimo. Taytapa willakuynin. Kanan kay tuta, Señor, qamta ñuqata consigaykuwasunchik. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Kay tuta qampaq ñuqapaq hatun hatun consejo. Chaymi chay siervopa simintakama Paraguay nacionpi nira kaynata nispan. Pero kayqa asukaykamuchkan último tiempoñam. Ama llaqta manchariychikchu nispan. Dios Taytapa llaqtan preparakuychik. Kayqa ya qallarimunñam nispa. Prontom Señor es que iglesian pasachikunanpaq. Pero hay que estar preparado. Hay que estar listos en el amor de Cristo. Kanan kichaykuychik, libro de Apocalipsis, capítulo 3. Tayta Diospa palabra. Tayta Diospa simin. Kay tiempo, mientras más kaykunaykichikama. Kay tiempo qawarichkanchik. Cumplimiento de la profecía del apóstol Pablo. Timoteoman carta qillqasqan. Imanirataq Timoteoman cartata qillqaspan? Kaytam Timoteo yachayta debinki. Último tiempo runapa carácterninkuna kayna kakunqa nispa. Y chaytam kanan qawachkanchik. Pero kanan tarde kay palabra qawarichiwasunchik algo importante. Imatas Dios tayta munan? Imaynatas kananchikta Dios tayta munan? Capítulo 3, verso 18. Kuyayllapaq miski palabra. Kuyayllapaq suma sumaq palabra. Qaripaq, warmipaq, jovenpaq, sipaspaq. Ancianopaq, ancianapaq. Pastormanta qallarispa última congregación kama. Señorpi encargo. Imanintaq? Tres consejos. Imaninantaq chay castellanopim consejo. Quichuapi imanichuantaq? Consejota. Yachachikuy, orientación. A ver, qamkunapaq kaynata nin. Por tanto. Imanasqataq kay palabrata utilizanman kara por tanto. Pikunataq kay palabrata riqsin? Kay palabratam riqsin llapa secretariokuna, secretariakuna. Imanasqam kay palabra por tanto qillqanki qillqanchik oficiopi, solicitudpi, memorialkunapi. Por tanto, kaypipas tarinchik por tanto, yo te aconsejo, ñuqam nikichik, ñuqam qamkunata kay yachayta quykichik nichkan Dios Tayta. Hinaspanmi nin, que de mí compres oro refinado en fuego. Dios mío, para que seáis rico. Kananmi chayta uyarinki. Y vestiduras blancas para vestirte, y que no se descubra tu vergüenza de tu desnudez. Hina qatiqnin imanintaq. Y unge tus ojos con colirio para que veáis. Kimsa consejo. Oro refinado en fuego, vestidura blanca, colirio para los ojos. Uyarichkankichikchu? Entendichkankichikchu? Puñuqtaqa amañam rikchachinkichikñachu, hina puñukuchu. Dios amado. Uyarichik kanan. Piensarichik. A ver, kaypi. A ver, huk versionpi leeykusunchik. Ima niwasunsi? Chay oro refinado en fuego. Qamkunapaq. El mismo versículo 18. En versión antigua, imanintaq. Por eso te aconsejo que compres de mí lo que de veras te hará rico. Chayna nisqa versión antiguapi. Imaninantaq chay? Chaymi ñuqa niki qamkunata ñuqamanta rantikuwaychik ciertoypa chiqap rico kanaykipaq. Pero kanan chaytam umachaykimanta ama kachaykunkichikchu, explicanaypaq. Porque lo que yo doy es de mucho valor, como el oro que se refina en fuego. Chaypiqa suma sumaqta explicakamun. Ñuqaqa qamkunaman quyta munaykichik, chay quri hina valorniyuqtam, chay ninapi refinasqa quri hina valorniyuqtam quyta munaykichik. Entendichiwachkanchik. Ve? Hinaspa nin, chaynataq para que no vea tu vergüenza, vestidura blanca, y acepta la ropa blanca que quiero darte hoy, para que cubra tu desnudez, para que no se vea tu vergüenza, y las gotas medicinales para tu ojo, así podrás ver bien. Kanan uyari. Atención. Imam kay llaqtapa sutin, papay? Putaja. Putajapi kaq wawqillaykuna, panillaykuna huñunasqa. Colcabamba ladupi, Pampas llaqta ladupi, Huancavelicano paisanoykuna, paisanaykuna. Tayta Diospa palabran niykuwanchik kay tuta, kimsa consejota. Qanman y ñuqaman churaykuwanchik. Suma sumaqta rimapayaykuwanchik. Hinaspa niykuwanchik, ñuqamanta manachu chay quri hina valorniyuq valorta rantiykuwankichikman? Rico kanaykipaq, manaya qullqisapi kanaykipaqchu. Manaya wasiyuq kanaykipaqchu, manaya chakrayuq, tanto chakrayuq kanaykipaqchu, manaya carrosapa kanaykipaqchu, manaya tanto apu qullqiyuq kanaykipaqchu. Kaytaqa rimawachkanchik espiritualmente. ¿Cuántos dicen amén? Espiritualmente. Imapaq? Dios mío, imataq kay quri hina? Kaypam sutin Espíritu Santo. Kayqa rimachkan manam ciertoypi qurimantachu, manam kayqa rimachkan papay, mamay, chay ciertoypi rico kanaykimantachu, kayqa rimachkan chuya Santo Espiritumantam. ¿Cuántos dicen amén? Pipas maypas Tayta Diospa atiynin sientiqa yachanmi, riqsinmi. Imaynataq Tayta Diospa presencian, imaynataq Tayta Diospa atiynin runapa vidanman hamun. Alala chiri, fuego. Imaynataq Juan el Bautista? Ñuqaqa yakuchallawanmi bautizachkani. Ñuqapa qipaytam hamukuchkan poderoso. Paypa manam paypa zapatonpa watullantapas paskayta ni watayta atipaymanchu. Nitaqmi paypa sarusqanman saruyta atipaymanchu. Paymi eso sí bautizanqa nina rupariywan. Fuego nin chaytam. Rupari, calor. ¿Cuánto dicen amén? Chaytam kayqa kay chay asuntotam kayqa rimachkan. Hinaspanmi nichkan, ñuqamanta rantiykuwanchik. Imawantaq rantinki Espíritu Santota? Qullqiwan, dolarwan y orowan? Icha rantinkichik chay último chay criptomoneda nisqanwanchu, Bitcoin nisqanwanchu? No. Imawantaq rantinki? Ayuno, oración, obediencia, sujeción, permanencia, temor, respeto a Dios. ¿Cuánto dicen amén? Claro, Dios amado, el precio vas a pagar de rodillas, el precio vas a pagar con ayuno y oración, el precio vas a pagar leyendo la palabra, el precio vas a pagar bebiendo en la santidad, el precio vas a pagar caminando en el temor, respeto a Dios, a nuestros pastores, a nuestros mayores, a su nombre, a su gloria. Mana kawsaritaq sinqantapas tinkaru ya último hora. Dios amado. Imapaq rico kakunaykipaq. Chaywanqa pastor qullqitachu ganakusaq. Chaywanqa pastor allin qullqisapachu kasaq. Manam chayqa importawanchu. Espiritualmente rico kayta munankichu? Haykatatan haykatan munawaq? Ministerio chaskiruyta. Haykatatan munawaq? Dones espiritual chaskiruyta. Pitaq munanman lenguapi rimayta? Pitaq mana munanmanchu papay mamay profecía ruway, profecía rimaruyta? Pitaq mana munanmanchu visionpi qawaruyta? Pitaq mana munanmanchu discernimientoyuq kayta? Pitaq mana munanmanchu papay mamay imapas pasakuqta entenderuyta? Pitaq mana munanmanchu? Llenos del Espíritu Santo. Tayta Diospa atiyninwan. Dios mío, aunque sea rústico wasichapipas yachakuy, humilde wasichapipas yachakuy, ni importa, pero rico en el Espíritu. A su nombre. Tayta Diospa atiyninwan pachallisqa, Tayta Diospa atiyninwan papay pachallisqa, Tayta jovenkuna, sipaskuna, payakuna, machukuna, Tayta Diospa atiyninwan juntasqa. Llaqtapi, campopi, maypi, chaypi, gloria a Dios. Bendito Dios. Chaytachu mana runa munawaq? Chaytachu runa mana antojawaq? Kananqa jovenninchikkuna allin umasapakunami kachkan. Musunchikkuna, sipakanchikkunapas allin sipakakunamiki, allin sipaskunamiki. Sebastián rayku kachkan, Esteban rayku kachkan, Carlos rayku kachkan. Aparentan ser cristianos. Jesucristotaqa yuyankuchu. Bonito es, simpático es, él es, él es. Mayqintaq primero? Porque no están enamorados de Cristo Jesús. ¿Ah? Jovenchakunapas, kanan tiempo jovenchakuna, Dios mío. Ojalá huk lawkunapiqa templo esquinapi. Potro caballo hinaña papay, mamay, montonninpi, montonninpi. Lluqsiykuptikiqa saqakuykun taqraq taqraq. ¿Sí o no, hermano Bonifacio? Maypa tayta Boni kachkan. ¿Eso pasa o no pasa? ¿Hemos pasado o no hemos pasado esas cosas? Hemos visto, pues. ¿Ah? Dios mío. Huk tiempo kachkani wak escuchaka ladopi, alto urqupi. Fiesta espiritual. Plataformapi kachkaniku. Santa Cenaman yaykuykunaykupaq. Cigarro asnarikamun. Dios amado. Pasaruni. Punkuta kicharuni, lluqsiruni. Dios santo. Potro caballokuna hina seqakuykun taqraq taqraq chakinkupas nina rataristin. Dios amado. Paqarintin. Tardemanqa rik papay, mamay, diácono, allin valiente diáconokuna. Temploman winaramusqa, e templota wichqarunku. Adentro ya están. Dios amado. Kimsa yaykuramusqa. Lopichu sombrerokunawan sombrerokusqa. Suwato hina qipapi kurkurayanku. Dios amado. Kaymanta ñuqa mensaje hora tukuruwatin nini. Chay kimsa joventa, felicitaciones. Hina kurkunpallapas yaykuramunkichikmi Tayta Diosman. Chay sombreroykichikta urqukuruychik kankichik suwachu imataq. Disimulawlla sombreronkuta urquspanku wasankuman imankumanchu winarunpas. Santo amado. Chaymanta mensaje tukuykuta invitaykuni. Escapayta munan, escapayta diácono chaypi sayakuykun teso, ni mayninta pasayta ninchu. Dios mío. Mensaje mensaje tukuyta qayaykati. Huknin pasaykamun, hukninpas qhipanta, hukninpas qatiykamun. Kanan chaskikuychik Tayta Dios, wanakuychik. Qunqurakurullanku. Entregaytaqa entregakurullankuman. Chaysi kutirispan huknin qhipapi nisqa. Da miedo ese pastor, como electricidad me ha pasado. A su nombre, a su gloria, a su maravillosa gloria. Dios mío, hukninñataqsi nin, yo casi me he desplomado hoy. Taytapa atiyninta pitaq resistinman. Taytapa presencianta pitaq resistinman. Chaymi papay qamkunata nichkaychik, ayuno y oración alcanza oro refinado en fuego, que es el poder del Espíritu. El poder del Espíritu. Fuerte, el poder del Espíritu. El poder del Espíritu. Importante. Chaymi papay mamay, qurimantapas más valorniyuqqa, qullqimantapas más valorniyuqqa. Manachu munawaqchik ñawikichik qawananta mana nunca qawasqaykichikta? Manachu munawaqchik kay linlichayki mana nunca uyarisqaykita uyarinaykipaq? Manachu munawaq kay simiki mana nunca rimasqaykita rimayta qallarinanta? Santo amado, manachu munawaq cuerpollaykipas mana nunca sientesqaykita sientiyta qallakuykuwaq? Mayna mayna kusikuyraq kanman, sunquykichikta llapachaykichik kichariwaqchik, qué tremendo. Ñawikita tasnurimunmi Espíritu Santo. Linlikita tasnurimunmi Espíritu Santo. Simikita tasnurimunmi Espíritu Santo. Makikikunata tasnurimunmi Espíritu Santo. Qué tremendo, qué gozo, qué alegría. Lleno del Espíritu Santo. Nina hina ruparikustin. Santo amado. Santo Dios. Chaymi susi unquqmanpas makikita churaykuwaq manapas rimarichkaptin unquq sanoyarun. Esto es lo que nos falta ahora, pues. Eso es lo que nos estamos experimentando ahora. Kanan kayta chayta maskananchik. Último tiempo taytapa atiyninwan pachallikuy. Último tiempo tiempo taytapa atiyninwan papay mamay pachallikusqa tarikuy. Espíritu Santowan bautizasqa tarikuy. Taytapa atiyninwan. ¿Cuánto dice amén? Hayka qarita, hayka warmitaq kanan cristiano runa kachkan. Ari cristiano mayakupi bautizasqa iglesiapima casarakurapas. Pero fiesta patronal chayaramun, fiesta mundana chayaramun. Paypas chaypitaq. Dios mío. Campeonato fútbol chayrama chaypitaq paypas. Gol nikuchkan. Dios mío. Caballo carrera chayramun. Arre, arre, dale. Ay, cristiano la chaypa aplaudikamuchkan. Políticokuna chayramun. Ahí está payraq lápiz. Payraq Keiko. Dios amado. Chaymi chay barbaridad. Pero se, perdón papá, pero taytapa atiyninwan pachallikuriy, taytapa poderninwan pachallikuriy. Dios mío, waknaman chay medio cristiano kaspayki waknaman qawaspayki chaypimi antojachkankiraq carrera de caballo, antojachkankiraq riki fiesta pagana mundana, antojachkankiraq política, antojachkankiraq barbaridad. Pero taytapa atiynin chay fuego del Espíritu Santo, chay compra de mí oro refinado en fuego, nisqayki papay alcanzar y lograr, te va a dar un giro de 180 grados. Dios mío, todo queda atrás, toda basura queda atrás, toda inmundicia queda atrás. Cristo Jesús, Cristo céntrico, Cristo crucificado, mirando la cruz de Cristo. ¿Cuántos dicen amén? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Dios mío, mirando a Cristo. 5 ministerios, 9 dones del Espíritu Santo. Mi vida es Jesús. ¿Qué me interesa asuntos del mundo? Santo. Pipas tapusunki? Taytapa atiyninwan kakuchkaptiki? Pipaqtaq votanki? Para Cristo Jesús. Dios mío. ¿Para quién? Para Cristo Jesús. Él es el mejor político. El mejor gobernante. Él no gobierna, hermanos, una nación. Él gobierna mundo entero. A su nombre. Él no hace pelear a la gente. Él ama al mundo entero. Dios amado. Taytapa atiynin, taytapa podernin, taytapa presencia. Chaymi wawqiy paniy qamkunata kay hamurispa kallpancharikichik, qawarichik. Si Tayta Diospa atiyninwanña papay kakuchkanki, ya estás con la presencia de Dios, ya estás ya revestido con la presencia de Dios o lleno con el Espíritu Santo, qawari, pensar y tantear. ¿Qué es lo que va a pasar? ¿Qué es lo que va a suceder? Dios amado, ya no te va a gustar cosas del mundo, ya no te va a gustar cosas paganismo. Manañam gustasunkiñachu peleay, manañam gustasunkiñachu chiqninakuy, kaminakuy, tratanakuy. Gozo, amor, paz, paciencia, benignidad, bondad, templanza. Contra tales cosas no hay ley. La gloria de Dios. ¿Cuánto dice amén? La gloria de Dios. ¿Cuánto dice gloria a Dios? Hinaspaqa, ay Dios mío, kikillayki manam vestidura blanca cierto y perante nichkasunkichu. Ahí dice vestidura blanca. Vestidura blanca, según la Biblia, es acción justo de los justos, de los santos. Santo. Entregakusqayki horamanta, o perdón hermanos, taytapa atiynin chaskisqayki horamanta, santidadpi kawsayta qallakuykunki, rimakuynikipas ya no es como del mundo, qawakuynikipas ya no es del mundo, uyariynikipas ya no es del mundo, ima pensamientoykipas ya no es del mundo, ya santidad, acción justo. Vestiduraykita ruwakuchkanki, mana huk punchaw pinqaypi kanaykipaq, mana huk punchaw mana allin kawsaypi kanaykipaq. Nombre de Jesús, a su nombre, a su gloria. Hinaptinqa, qué lindo. Jovenkunapas, sipaskunapas de buen testimonio. Jovenkunapas, sipaskunapas, amados hermanos, Dios mío, llaqtapapas qawarinan. Qué lindo. Warmikunapas, paya warmikuna, yasqa qarikunapas, casadokuna warmikunapas, casado qarikunapas, Dios mío, taytapa atiyninwan de buen testimonio, autoridad kaspapas, vale respeto, Dios santo. Kananqa, imataq kay tiempopi pasakun? Cristiano hermanonchikkuna yaykurullanku alcalde kaymanpas, regidor kaymanpas yaykurunku, hinaspankuqa lamita watapi kunkanta qiwirachikun. Santo amado. Chaychu qhari? Chaychu cristiano? Dios amado. Huk punchaw kachkarqani, ima watas kachkarqanipas, Paucaray plazapi. Ahí estaba el comandante, sí, comandante general Percy Quirós, de la Policía Nacional. Puesto policialmanta hamurusqaku como 6, 7 policías. Alcaldepas chaypi kasqa. Ñuqaq cuentatapas qukusqanichu. Mensaje payman tukarusqa. Hinaptinmi kay siervo ladoypi llapa policiakunapa ladonpi, llapa autoridadkunapa ladonpi alcaldita qallakuykun. Cristiano evangélico traidor Judas. De frente rikuykun. Judas, tus compromisos a todas las iglesias no has cumplido. Ahora eres alcalde. Sacó el revólver, dijo, ahorita te lo disparo. ¡Poj! Dios amado. Pobre alcalde no levantaba la cabeza. Dios mío. Asuykaraman, Pastor Leoncio, bien. Predica tú. Me lleno de ira. Me reemplazo, predicó usted. Tenía que predicar. Dios amado. Chaypim qhari waqayta waqakura chay alcalde. ¿Cuál habrá sido su asunto? Gracias a su nombre, a su gloria. Chaymi pani wawqi, taytanchikmanta. Vestidura blanca maninanmi, acción justo. Imapas ruwasqayki, allin kawsasqayki, allin purisqayki, allin rimasqayki, allin vida pasasqayki, obediente kasqayki, sujeto kasqayki, Tayta Diospa wasinpi permanecesqayki, pastornikipa simin kasukusqayki, tukuy ima ruwasqayki, chaymi chay acción justo de tu vestidura blanca. ¿Cuánto dice amén? Chaytachu mana munayman, chaytachu mana antojayman. Y chaymanta niykunraq, en el nombre de Jesús. Reina Valera nin, colirio para tus ojos. Versión antigua nin, gota para tus ojos. Gota medicinal para tus ojos. Manamiki papay, aycha físico ñawikipachu nichkasunki. Ojo espiritual. Kimsa cosata rimayku. Oro refinado en fuego, vestidura blanca. Ñawiki sumaq qawakunanpaq, amaña barbaridad del mundo qawananpaq, amaña mana allin cosakuna qawananpaq, allin cosakuna qawakunaykipaq. Haykatataq runata, qarita, warmita, jovinta listanman, gustanman, ojos espirituales. Tayta Diospa atiyninwan, Tayta Diospa poderninwan. Dios mío, sí, he experimentado todas esas cosas. Congregacionnipi huk chica cara, desde 17 años, discernía con los ojos abiertos. Mana ñawinta wichqaruspachu, qawakuspa, iskaynin ñawichan qawakuspa. Dios amado, huk tiempo campañata ruwaraniku, creo que era la primera campaña. Yaqa 35 personas ña quedarusqaniku. Chaypi Señor manifestakuyta qallakuyku. Chay chikantakama discernimiento yaykukaramun, Dios mío, pitaq escapara chaypi. Ni qhari warmi escapanchu. Cada qarita discernikuykun, kaymi, kaymi vidayki, kaymi rimayniyki, kaymi kawsayniyki. Warmita kaymi vidayki, kaymi kawsayniyki. Qarita kay, chayna discernichkatin, ¿acaso runa resistirachu chayta? Qhari warmi resistirachu por los suelos. Choferman chayarun. Choferta niyku, hijo, imanasqataq ñaqa ladoykipi wawayuq warmita codiciaranki? Manachu chay warmiqa kara esposoyuq? Manachu yacharanki palabraypiqa nintaq? Pipas maypas warmita ñawinwan qawaspa codicianqa, hinaspanqa adulterom. Yacharankichu icha manachu? Papacito, chofermi qaparikustin pampata wichakuyku. Sí. Chaypim churi angelpas kachkara. Joven. Payman chayarun. Payta niyku, hijo, imatataq munanki? Papaykita yanapankichu? Icha manachu? Si manachu papaykita yanapanki, papaykipa vidan makiypi, cualquier rato pasachikunaypaq. Dios amado, mi ángel joven cayó de rodillas gritando, a mi papá no. Chaymantam churi derecha corona hermosura hasta kanan punchaw. Dios amado. Huk warmiman chayarun, chay warmitapas niykun, hija, yuyachkankichu waqachiwasqaykita? Churiyta waqachispam ñuqata waqachiwaranki. Waway todom waqachiwaranki. Pero tiempom chayaramun churiy pusakunaypaq. Santo amado. Pitaq chay tuta escapara? Chaymi chay discernimiento, chaymi chay ojo espiritual, a su nombre, a su gloria. Amados hermanos, iglesiapipas, chay hermananchikmi qawaq visiones angelicales. Huk wawatam chay tiempo wawa Tayta Dios utilizara 8 años chayuqta. 8 días convertidos, De 8 añitos. Tayta maman chayraq 8 días convertikura, chay wawata Tayta Dios utilizarura. Chay wawan wañuq 2 hora, 3 hora, 1 hora, éxtasispi wañukuq. Kutimus kawsarispanmi willakuq cosas sobrenaturales. Chaymi huk tarde chay wawawan qawanakurun chay discernimientoyuq hermana, asiwan wañukuykun iskaynin. Chay discernimientoyuq hermananchik asikun, chay wawacham 8 años dijo asikun, imata qawaspanku paykuna asikusqaku, angelkunawansi asikusqaku. Chaytam normalidad niman chaykuspa niwan. Manam pastor cuentata qukunchu iglesia, manam qampas pastor cuentata qukurankichu, angelkunawanmi asikuraniku, angelkunam total cara sonrisa, manam aguantayta atiparanikuchu angelkunapa asikuyninta qawaspa nispa. Angelkunas kusikuywan kakusqa. Chaypim chay wawa, chay 8 años niyuq hatarispan nira, kaynata nispan: Hermanos, Señormi qawaykachiwan, cielopim kachkasqa Caín, o perdón, Abel, kuyay yapaq paraisopim Abelqa kusikuywan kakuchkasqa. Señortami qawaykachiwan karan instante, Cainñataqmi infiernopi qaparkachakullachkan, kay makiywan, kay makiywan hermanoyta wañuchirani nispa. Maymantataq 8 días convertido wawa, 8 años digo wawa, chayraq 8 días convertido, maypi Caín kasqanta o maypi Abel kasqanta, maypi Caín kasqanta tantear. ¡Qué maravilla de Dios! Chaypim nira, qamkuna pipas maypas mana wanakunkichikchu, arrepentikunkichikchu, Cainpa kasqanmanmi ripukunkichik. Chaymi chay tuta llaqta pawakaykamun, chay tiempoqa mana silla karachu, banca kakura, chay tuta iskay bancatam llaqta ñuturamusqa. Manam bancatapas respetasqakuchu, tukuy banca hawantam. Chaymi chaypi kachkarqa propio hermano, medio incrédulo, hermanonta niykurqa: Hijo, no ha dicho hermano, hijo, manachu kay tuta caminoyman yaykuramunki? Desgracia, hatun ñakariymi hawaykipi. Hasta vidaykitapas perdiwaqmi. Chay jovenmi asientonmanta runapa chuqasqan hina pawaramun, qunquranpam pampaman chayarun, chaypim vidanta entregakurun. Chay tutam convertikura waqakuy. Chaymi chay ojo espiritual. Chaykunam faltakun iglesiapi. Kaykunata maskananchik. Jovenkuna, sipaskuna, ama tiempoykichikta perdiychikchu. Kay palabrata qawaykuspa, Tayta Diosta mañaychik. Taytay, palabraykipim nisqa, capítulo Apocalipsis 3, capítulo 18. Ñawpaqpi papay kayqaya claro chata nisqa. Kaytaya taytay quykullaway. Kaywanya taytay pachaykachiway. Kaywanya papay ñawillayta limpiaykuway. Espíritu Santoykitaya quykuway. Atiyniyquya karusaq taytay. Obrayki aparinaypaq. Palabrayki willakamunaypaq. A su nombre. A su gloria. Kayta maskasun. Kayta maskay. Hina qatiqnin imanintaq. En el nombre de Jesús. Versículo 19. Yo reprendo y castigo a todos los que amo. Sé pues celoso y arrepiéntete. Imanintaq. Kay palabra. Señorqa necesarios. Kuyasqankunataqa ari enderezanawananchik. Allinsi corrigiwananchik. Ima problemapas wasikipi pasachka. Haykapas sucedichka. Hasta chay unquypas quizás hapirusurankipas. Hasta Huancayupipas parte quejakullankum. Pastor, pero imanasqata kay unquyqa hapillawanchik. Ñuqanchikqa kanchik cristianota, ñuqaykuqa kani cristianota, pero hinaptinmi paciencia, hijo. Es prueba de amor. Pero para ti esa enfermedad te ha llegado, no es enfermedad de muerte. Tan solamente es prueba de Dios. Pasarullanku. Pasarullanku tanto. Manam llumpay wañuy kanchu. Hermanonchikkuna contagiasqa, pero salvakurullankum. Pasarullankum. ¿Cuántos dicen amén? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Gracias a Dios. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Yuyaymanari, piensari. Ima pruebam hamuchkasunki. Llapa hermanallaykunapaqchu, wakinpaq, mana llapallanpaqchu, wakinpaq. Uma nanaynin, esposon, ay Dios mío, dolor de cabeza, machu toro hinapas, azul ñawi muyurichkan. Dios amado, prueba de paciencia, soporta, soporta. Hina azul ñawipas muyurichunki, no se importa. Usted firme con Cristo Jesús. Ve, tayta mama waqallanku wawa churimanta, ay, imallaparaq kay churita uywarani, imallaparaq kay wawayta uywarani, ay, kayllata yachayman karqa, nacesqan tiyaruyman karqa, papayninñantaq, ay, maypiraq kay churi nacesqan hora suqu kundurwan qarwaqchikara mikurunanpaq, ñawintapas suqurunanpaq. Dios amado, déjalo. Soporta nomás, aguanta nomás, prueba de paciencia. ¿Cuánto dice amén? Partiñataqmi nin kay nanaymi mana vidaymanta lluqsinchu kanay nanaymi una vez imaynaraq partiqa sanoyarunku ñuqaqa sanoyanichu. Soporta, aguanta, resiste, prueba de paciencia. Qunqaytam wayra pukusqana chinkarunqa. Aguanta nomás. ¿Cuánto dice amén? Ahí dice la palabra, pues. Dios al que le ama castiga, corrige, endereza, instruye. Claro, pues runaqa kanchikmi papay, hasta palabrallapas nishu hamuruwanchik. Ichuqmanta kay winkukurunku, lapikurunku kay lawman. Ay, risaqchu más waklawmanta daleramusunku otra palabra. Uy. Así se endereza, así se para. A ver, eucalipto sachallatapas plantaruy. Imayna wiñananta munanki? Qiwi wiñananta. Derecho, derecho wiñananpaq imata ruwanki? Wiñasqanman hina. Vas podando. Si nanayta sientinman siminkanman, cada podadawan chay ninman, ananaw, ay, duele ninmanchik. Dios mío. Ve? Formalizakuron, allinta sayaron. Derecho. Ladon pasaqpas qawan. Cielo manas chaykuchkasqa. Santo amado. Ah, chaynatam qamtapas ñuqatapas ruwaruwasunchik riki. Chaynatam corregiruwasunchik. ¿Cuánto dice amén? Chaynatam corregiruwasunchik. Chaynatam enderezaruwasunchik. Útil al servicio de Dios. ¿Cuánto dice amén? Útil para el servicio del Señor. Gracias, Taytanchikman. Gracias, Alto Cielo Pitiago Taytaman. Más prueba, más bendición. Más prueba, más bendición. Más corrección, más bendición. Allin cristiano kanayki, si no, chaymi wakin cristianokunaqa riki mana prueba pasaqkunaqa medio qiwi, medio lapi, medio jinki, medio arwi. Dios mío. Allin palabrawan golpeasqa, allin pruebawan enderezasqaqa, ima hayka hamuptinpas, aunque sea wasapiña, machetewan daliptinpas. Gracias. Dios amado. Pero mana moldisqa, ¿qué cosa usted? Ahora sí. Dios mío. Pero allin palabrawan formasqa, allin pruebawan formasqa, maypi chaypi hecho y derecho cristiano evangélico. ¿Cuánto dice amén? Kaynatam nichkasunki, waknatam nichkasunki, kaynarusunki, a mí qué me importa. Pero mana allin formasqaqa, nikullanchu, maypitaqsi, haykañataqsi, Dios mío. Cristiano evangélico, medio winco, medio jinque, pero cristiano evangélico, formado, preparado, adiestrado con la palabra, firme al servicio de Dios. A su nombre, a su gloria, a su maravilloso gloria. Último, tukupaykunanchikpaq. Puñuyñapas apichikasunkichik. Gracias. Versículo 20, imanintaq. Y aquí yo estoy a la puerta y llamo. Si alguien oye mi voz y abre la puerta, entraré en él y cenaré con él y él conmigo. ¡Qué tremendo! Taytanchikqa papay, mamay, hay veces ñuqanchik mana entendinchikchu. Punkupi sayaykuspas qayakamun, manas punkuta payqa tukamunchu. Uyarichkankichikchu? Punkupi sayaykuspan, corazonniykipi punkupi sayaykuspa qayamusunki. Imam sutiki, papá? Claro, pues. Tukayuychu kanki. Qoychaychik frente a frente kachkanchik, Papacha Leoncio. Uyariway, pero sutiyta suwaruwasqanki. Papá, uyariway. 12 de la noche, Señor. 12 de la noche te roncakuchkanki. 12 de la nochita, Señor. Leoncio. Contestanque. 2 de la mañana, Leoncio. Contestanque. 4 de la mañana, Leoncio. Contestanki, Dios mío. ¿Has abierto? Ese es nuestro problema, pues. Dios mío. Manachu Elías, monte Horeb chayarun, machayman yaykurun. Machaypi kachkaptin, primero imata hamun, wayra. Qaqakunatapas pakistin. Hina qipanta imata hamun, terremoto. Hina qipanta imata hamun, nina. Hina qipanta imata pasamun, a viento creo. O mamata pasaron, ¿ve? Hina qipanta imata hamurqa, silbido apacible, suave, sencillo. Elías, sal a la puerta. Chaynam Señorqa qamta y ñuqata qayaykuwanchik. Ñuqanchikmi kanchik rebelde, ñuqanchikmi kanchik terco, ñuqanchikmi kanchik papay, mamay, duro de corazón. Mana Señorpa qayakuyninta entendinchikchu. Señorqa qayawachkanchik 12 de la noche, 1 de la mañana, 2 de la mañana, 3 de la mañana, 4 de la mañana, cualquier hora de la mañana, 9 de la mañana, 3 de la tarde. Más 9 de la mañana, wiksaman juntachi. 3 de la tarde, chakrapi uqikuchi hina muytikachay. Ima horata mañakunki, ima horata Tayta Diosta contestanki. Nuestro gran debilidad, hinaspanchik ninchikraq, imaynan kaqninchik Tayta Dios uyarin, imaynan kaqninchik Tayta Dios contestan, ñuqata contestawanchu. Imatam machu kulluta, paya kulluta contestasunki Tayta Dios. Dios amado, manam chay qayakuyninkunata, secretonkunata Taytanchikpata uyarichkanchikchu, entendichkanchikchu. A su nombre, a su gloria. Dios amado. Kaychawan tukuchaykusaq. Paqarinña mas rimarisunchik. Huk kuti, Señor, las 11 ta ustuykusqani kamayman, huk horachalchi puñuchaykurani. Las 12 ta qayaramuwan. Imayna, silbakaramun. Linliman silba yay, silbaku yaykuramun. Seguramente temploman orakuq chikamuru achikaramunñachik huk hora puñuykuspa orasqani. Ventananta kichaykuspa qawarini, no hay nadie. Pero linliypi silba, silbido kakuchkan. Chay hora nini, este es Dios. Temploman pasakuni. Paqarintinqa la 1 de la mañana. Paqarintinqa manaña silbamunñachu. Paqarintinqa ciertopi uyariruni punku takaqta. Pawaruni chaypipas. Ni esposaypas uyarinchu, ñuqaqa uyariruni. Por templo punkuta qawarini, no hay nada. Por la segunda vez nini, este es llamado del Espíritu Santo. Pasakuni temploman de rodillas. Kimsa punchawpiqa las 2 de la mañana. Manaña chaypiqa ni silbido kanchu, manaña ni punku tukay kanchu, chaypiqa linli chaypi. Leoncio. Pawaruni. Manaña ni hawatapas qawarinachu. Templota saquykuni. 2 de la mañana. 3 de la mañana de rodillas. Chaypiqa temploykupa pisonpas kara allpachallaraq. Chaypim Señor niykuwan linliyman. Unge con aceite desde mi altar hasta la puerta. Papacito. Plataformapi ungichiwan, altarpi ungichiwan, llapa pulpitutam, microfonotam, llapachanta, bancata, llapachanta. Chayta tukuykuchkaptiy yapamanta niwan, los bancas, bancata ungini, bancata ungichkaptiymi niwan, kaypim tiyara adúltero, kaypim tiyara suwa, kaypim tiyara llulla, kaypim tiyara, ay Dios mío. Hasta punkukama. Tukuruni punkuman, kutirimuni, qunqurakuykuni, oraykuni, makiyta altoman uqariykuni, Taytapa presencia cargaron vidayman. Dios mío. Chaymi Taytapa qayakuynin. Chaymi Taytapa atiynin. Chayta maskaychik. Chaytam kay palabra rimapayawanchik. Imatas papay mamay ruwarunqa kay asunto tan importante kay palabra ñuqataqa gustaykuwan. Versículo 21, el que venciere le daré que se siente conmigo en mi trono, es, Así como yo he vencido y me he sentado con mi Padre en el trono. Qué tremendo chay promesatachu papá y mamá y perdikuchuanchik. Hermanos pastores, ministros, siervos, chaytachu perdichuanchik. Ganaya dejaya tukuy imata venciari. Hinaspayki imaynam ñuqapas llapa imata wañuyta, imata vencispay, taytaypa allin ladunpi tiyaykuni. Chaynam qamkunapas llapa imata venceruspaykichik, ñuqapa laduypi tiyaykunkichik. Qué tremendo. ¿Es una promesa o no es una promesa? Hinaspanqa tukupayninpi, tukupayninpi imaniykuwanchiktaq. Último final tukupayniypi 21 kaynata nin. El que tiene oído oiga lo que dice el Espíritu a las iglesias. Uyariq, uyariq, kasukuq, kasukuy, tantiaq, tantiay. Kay tutam manam iglesia nispaqa rimachkan. Kay cuatro paredes casa de oración mantachu. Qammi kanki iglesia, ñuqam kani iglesia, llapachanchikmi kanchik iglesia, kaypim kachkanchik una iglesia, cuerpo de iglesia, llapanchikmanmi kay palabra rimawanchik. A su nombre, a su gloria, sayarichik en el nombre de Jesús. Puñuqllataña dejaykuy, almadanta churaykapuy. En el nombre de Jesús. Taytanchikta mañakuykusun, taytanchikta ruegakuykusun. Taytanchikta agradecikusunchik. Taytanchikmi maravilloso, precioso. Makikita alto hoqarikuy. En el nombre de Jesús. Rimarisun kay tarde. Gracias, Jesús. Gracias, Señor. Gracias, amado. Gracias, Espíritu Santo. Gracias, Cristo, Dios de la gloria. Esta noche vengo delante de ti. Rimari, rimari llaqta. Ama mancharichu wawqipani, ama mancharichu jovencipas. Rimari Tayta Diosman. Rimari alto cielopi tiyakuq Tayta Diosman. Gracias, Padre, gracias, Jesús. Gracias, Espíritu Santo. Esta noche, Señor, he escuchado tres consejos importantes. He entendido tres consejos maravillosos. Consejos lindos, Señor. Gracias, amado. Gracias, bendito. Gracias, poderoso. Gracias, maravilloso. El consejo la más grande que tú nos das, Padre. El consejo que tú nos envías, Padre, para tener la llenura del Espíritu Santo, para tener la ropa blanca que es acción justo de los santos, la salvación y la vida eterna. Padre amado, Padre Santo, nuestros ojos, Padre, con el colerio que es espiritualmente, Señor, bajo la guianza del Espíritu Santo, para mirar cosas grandes, cosas buenas, cosas lindas. Ayúdanos, Padre. Ayúdanos, Jesús. Ayúdanos, Espíritu Santo. Ayúdanos, Cristo, Dios de la gloria. Permítanos acercar al trono de la gracia, caminar en el designio de la palabra, en la gracia de la palabra, en el amor de la palabra. Señor, ayúdalos a mis hermanos. Ayúdale a mis hermanas. Ayúdale a cada uno de ellos a permanecer en el camino tuyo, Señor Jesús. Rompe todas esas cadenas, rompe todas esas ataduras, rompe todas esas dejaduras, rompe todas esas perversidades, rompe todas esas inmundicias, rompe todo pensamiento inmunda, rompe todo ese pensamiento negatividad, Señor. Y rompe toda esa incredulidad, rompe toda esa dureza de barbaridades, inmundicias, Padre. Cada varón, cada mujer que aprendan a arrepentirse, Señor, delante de ti, en la gracia, en el amor y la misericordia tuyo, bajo la unción de tu Espíritu, bajo la plenitud de tu palabra. Yo te ruego, Padre, yo te ruego, Señor, yo te pido, Señor, tú eres mi Padre único, creador del cielo y de la tierra. Aquí en este lugar, en esta iglesia, Señor, levanta varones, levanta mujeres, levanta jóvenes, levanta señoritas, levanta hasta los niños, Padre, al servicio tuyo en el camino del Evangelio, bajo la gracia, bajo la bendición, bajo el poder, la autoridad de tu palabra. Gracias, Padre. Gracias, Jesús. Gracias, Espíritu Santo. Gracias, Cristo, Dios de la gloria. Aleluya. A la gloria del Padre, a la gloria del Hijo, a la gloria del Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios y gloria a Dios. Aleluya. Así para ¿Algún católico nos ha visitado esta noche? ¿Puede levantar algún católico? ¿Hay algún católico varón o mujer que nos haya visitado? Joven o señorita, ¿algún católico puede levantar su manito? ¿Hay alguien? A ver por ahí, algún católico que nos ha visitado, bienvenido. Si hay algún católico, joven, señorita, alguien, yo lo invito esta noche al Salvador Jesucristo, al dueño, autor de tu vida. Me gustaría saber, ¿alguien por ahí puede levantar su manito? ¿O alguien me puede estar? Aquí está, ¿alguien? Si hay algún católico, no hay. Si algún vuelto del evangelio que ya no congregaba, ya no asistía, de repente esta noche nos acompaña con su presencia, puede levantar su manito. Si hay alguien, también. Están adelante con el Señor, firme. Les animo, les motivo. Nunca miren al mundo, miren a Cristo Jesús. Dios me los bendiga. Gracias. Sé que mañana vamos a tener también tiempo, libertad.